Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Diolch i chi gyd am ymuno ni eto'r wythnos hon. Heddi, fe fydd dau aelod arall o Gapel y Priordy yn cyflwyno'u hoff emynau. A ga i ddiolch yn flaen llaw i Gareth ac i Glenys am fod mor barod i gymryd rhan yn y gwasanaeth. Cyn i ni fynd ymlaen, gadewch i ni offrymu gweddi dros Iwcrain. Gweddïwn. Efengyl tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewyrch i gyd. Dyna'n gweddi ni y bore hwn, Arglwydd, wrth i ni gyflwyno i ti Iwcrain a'i phobl. Gweddïwn am bawb sydd yn wynebu oriau'r dwyrnod hwn mewn gofid a dryswch. Gan gofio Arglwydd am bob gwlad a phob cenedl sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd ar hyn o bryd. Gweddïwn am gymod a heddwch yn ein byd ni, am gwell gyd-ddealltwriaeth, am ras ac am amynedd. Yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd y mae'n drugarog a gweddus yw mawl. Y mae'r Arglwydd yn adeiladu Jerusalem, y mae'n casglu rhai gwasgaredid Israel. Y mae'n iacháu rhai drylliedig o galon, ac yn rhwymo'u doluriau. Y mae'n pennu nifer y sêr, ac yn rhoi enwau arnynt i gyd. Mawr yw ein Harglwydd ni, a chryf o nerth. Y mae ddoethineb yn ddi-fesur. Y mae'r Arglwydd yn codi rhai gostyngedig, ond yn bwrw'r drygionus i'r llawr. Canwch i'r Arglwydd mewn diolch. Canwch fawl i'n Duw ar delyn. Y mae ef yn gorchuddio'r nefoedd a chymylau, ac yn darparu glaw i'r ddaear. Y mae'n gwisgo'r mynyddoedd â glaswellt, a phlanhigion at wasanaeth dyn. Y mae'n rhoi porthiant i'r anifeilied, a'r hyn ofynnant i gywion y gigfran. Nid yw'n ymhyfrydu yn nerth march, nac yn cael pleser yng nghyhyrau gŵr. Ond pleser yr Arglwydd yw'r rhai sy'n ei ofni, y rhai sy'n gobeithio yn ei gariad. Canwch i'r Arglwydd gân newydd, Molwch yr Arglwydd, da yw canu mawl i'n Duw ni. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger y llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Dibechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cant mae presenoldeb Crist, Y sanctaidd un gerllaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewyrchan gri. Belisg a sanctaidd dan, Mawr ei ysblander fri. Brawychus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewyrch Distewch, cant mae nerth yr Arglwydd Ior yn symud yn ein plith. Daw i'n hiachau yn awr, gweinyddau ras fel gwlith. Fe glyw ein hegwan lef, trwy ffydd derbyn uwch ef. Distewch, cant mae nerth yr Arglwydd Ior yn Yn symud yn ein plith. Helo. Mae ceisio dewis emyn yn gallu bod yn waith anodd iawn, yn enwedig i ni'r Cymry, gan fod sut gyfoeth o emynau gyda ni i ddewis ohonyn nhw. A mae sawl campwaith wedi'u cyfansoddi. Ond i mi, un sy'n sefyll allan yn fwy na'r lleill ydy emyn fawr W Rhys Nicholas, sef Pantyfedwen. A fe gofiwch chi'r linell agoriadol wrth gwrs, Tydi a wnaeth dy wyrth o Grist fab Duw. Yn wir, fe gafodd yr emyn hon ei dewis ar raglen Dechrau Canu Dechrau Canmol nôl yn 2012 fel hoff emyn panel o arbenigwyr. Wel, dydw i'n ddim yn arbenigwr o bell ffordd, ond rwy wedi cael llawer iawn o bleser a boddhad wrth ei chanu hi ac wrth ei darllen hi'n achlysurol hefyd. Nawr, er nad yw hi'n hen emyn yn yr ystyr traddodiadol, cafodd ei chyfansoddi yn 1967 ar ôl i Rhys Nicholas ymddeol i Borthcawl. Ac rwy'n siŵr bod nifer ohonoch chi'n gyfarwydd â stori Pantyfedwen ac am Sir David James yn sefydlu Ymddiriedolaeth Pantyfedwen ac Eisteddfod Pantyfedwen, lle darllenwyd yr emyn hon gyntaf. Wel, mae Pantyfedwen yn cynnwys datganiadau personol iawn o ffydd ac yn ymwybyddiaeth o berthynas personol gyda Christ. Hefyd, ychydig iawn o ddelweddau haniaethol sydd yn perthyn iddi, efallai am fod yr emynydd am apelio ac ysbrydoli pobl ifanc i fynd i hwyl wrth ei chanu hi. I mi, emyn yn llawn gobaith yw hon. Phob gair wedi'i dewis yn ofalus, dim gwastraff geiriau o gwbl. Mae'r linell 'Lle roeddwn gynt yn ddall, rwy nawr yn gweld', ac hefyd y linell Yr wyt yn llanw'r gwacter drwy dy air, Daw'r pell yn agos ynot o fab Mair. Mae'r ma llinellau hyn yn fy llanw â, â gobaith trwy ffydd yn Nuw a'i fab Iesu Grist. Ac mae'r teimladau dwys yma sy'n perthyn i'r tri phennill yn cael eu cadarnhau gyda'r ddwy linell ola ym mhob pennill, sef Mae'r Haleliwia yn fy enaid i, a rhoddaf Iesu fy mawrhad i ti. Ac wrth gwrs, pan 'y ni'n sôn am emyn Pantyfedwen, mae rhaid i ni sôn am y dôn sy'n ffurfio priodas perffeth rhwng y geiriau a'r emyn yn gyfan, yndyfe? Perthynas gogoneddus eto yn wir. Wel, Morris Eddie Evans a gyfansoddodd y dôn yn y flwyddyn 1968, y blwyddyn ar ôl i'r geiriau gael eu chyfansoddi. Ac yn wir, mae'r emyn hon wedi'i chanu mewn cymanfaoedd dros y byd i gyd, ac erbyn hyn mae hi wedi dod yn, yn emyn fyd-enwog. Mae'r dôn a'r geiriau yn anwahanadwy, wrth gwrs, ac yn cydio yn y cof a'r enaid yn ddi-ffael. Wel, dyna ni te, dyna fy stori i am fy holl emyn. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gwrando. Diolch yn fawr. Wel, wy'n siŵr bod nifer onoch chi, fel fi, yn chael hi'n anodd i ddewis un emyn. Ond ch'mod beth, dwi wedi sylweddoli mod i'n newid fel wy'n mynd yn hynach. Ch'mod pan o'n i'n ifanc, yn hoff emyn i oedd Calon Lân. Ieuenctid, diniweidrwydd, llawn bywyd, a ges i'r emyn 'na yn 'y mhriodas. Wedyn wrth bod fi'n mynd yn hynach, yn enwedig blynyddoedd diwetha 'ma pan fi'n gweld y 40 ddim yn bell, dwi'n teimlo ac yn gweld yr heddwch 'ma yn rhoi mi y heddwch, rhoi mi yr hedd na ŵyr y byd amdano. Yng nghanol problemau byd heddi a problemau iechyd ac yn y blaen, mae hwn yn rhoi tawelwch meddwl. Ond, yr emyn yng nghanol y cwbl sy'n ddi-syfyd yw emyn mawr gwladgarol Lewis Valentine. Dros Gymru gwlad, o dad, dyrchafwn gri. Y winllan wen a roed i'n gofal ni. Yn hwn mae Lewis Valentine wedi cael rhyw gryfder. Mae wedi cael ymdrechu i wneud rhywbeth dros ei wlad. A chi'n cofio, nath e a Saunders Lewis a DJ, wnaethon nhw losgi'r ysgol fomio. Dim fel rhywbeth o'n nhw moyn wneud, ond o'n nhw moyn protestio yn erbyn bomiau, yn erbyn y rhyfel, mwyn cael lleddwch i'n gwlad fach ni, ac i'n pobl ni, ac i'n hiaith ni, fel sy'n gweud yn yr, yma, yn yr emyn. Maen nhw'n arbennig, chybod y geiriau, gryf, gryf, tu hwnt o gryf. Wel, mae'r emyn hyn yn bersonol i fi, achos dwi'n teimlo bo fi crisialu, bod e'n crisialu popeth yn y mywyd i, wneud popeth allen ni i Gymru. Yn dod yn naturiol, dim rhyw fath o ymdrechu, oedd e'n dod yn naturiol i fi trwy mywyd i, neu popeth allen ni, brwydro a hefyd dros yr iaith. Mae'n greiddiol i fi, i person ydw i. Ac felly dyna pam mae hwn yn hoff emyn i. A mae stori fach da fi chi. Pan o'n i'n athrawes Gymraeg yn Ysgol Rhydaman, oedd y Steddfod yn bwysig iawn. Ac un o'r cystadlaethau mwyaf oedd y côr. Ac fel arfer, oedd yr athro cerdd yn dewis gan pethau fel y cwm neu gwin Beaujolais, ond un blwyddyn mae e'n dewis yr emyn yma. Wel, o'n i gyd yn crynu, achos oedd e'n dipyn o her i dros 1,000 o blant, hanner o'n nhw'n ddysgwyr, a hanner arall ddim yn mynd agos i, i gapel. A'i Cymreictod nhw, reit, o'n nhw'n Gymru mawr ar y car rygbi, ond sa'n gwybod pi mor gryf oedd eu Cymreictod nhw, ond beth bynnag. Ar ôl wythnosau o ddysgu geiriau, ma ni gyd yn canu, ac aethon ni bedwar côr yn, yn taranu ar y pnawn ola'r Steddfod. A nath y To, fi'n credu bron a codi. Yr unig beth fi'n gobeithio bod rhai nhw wedi cofio tymed bach o'r ymdrech na. Nawr te, mae'r emyn wrth gwrs yn emyn a geiriau iddo fe, ond does dim un emyn heb i dôn. A mae'r tonau mor bwysig. Chymod, calon lân, mae'r mae dôn canol lân yn perthyn. Mae'n llawn bywyd, yn fywiog ac yn y blaen. Wedyn, yr un peth gyda Rhwym yr Hedd. Co, um, Emyn Dôn Rhys yn rhoi'r tawelwch na, yr anwyldeb na i chi. Ac wrth gwrs, Finlandia gan Sibelius. Y gerddoriaeth gadarn gref yma. Mae'r ddoi yn perthyn i gilydd. Chymod, allai byth yn meddwl am un heb y llall. A, ac mae, fi wedi cael nifer o brofiadau gyda'r emyn hyn, achos sawl blwyddyn yn ôl, aethon ni ar wyliau i'r Ffindir, criw o'n ni, a aethon ni Helsinki, aethon ni i weld cofeb. Sibelius. Mae'n gofeb rhyfedd. Mae'n fel pibe mawr yn dod lawr yn y goedwig a'r hyn i'n sŵne y gwynt yn chwythu. A wnaethon ni gyd sefyll o dan um, y gofeb a chanu'r emyn yma. O profiad rhyfeddol. Ond chwbod erbyn heddi, mae'r emyn hyn i fi wedi dod yn gyfoes. Dim jyst Cymru sy'n ma heddi. Ond meddylwch, mae nifer o wledydd yn y byd yn ymladd dros i, dros i gwlad. Ond wrth gwrs, i ni meddwl am Ukraine, yr ymilwyr na sydd wedi ymladd hyd ange dros i gwlad, iaith a'i treftadaeth. Mae'r emyn hyn yn perthyn i beth sy'n digwydd heddi. Ac mae'n emyn sydd ar gyfer pob achlysur, sy'n mynydd ble i chi. Chredwch beth, ond mi es i mewn angladd o. Ac ar y ffordd mas o'r angladd, roedd yr emyn hyn yn cael ei, ei nganu. Dwi ddim yn berson cymanfaodd, ond does dim byd yn well na chlywed yr emyn hyn yn cael ei chanu gan gynulleidfa, pedwar llais. neu côr mawr cryf. Emyn arbennig iawn. Gweddïwn. Dduw ein Tad, Arglwydd nef a llawr, ffynhonnell ac egni bywyd, molwn a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist, ein Gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, molwn a chlodforwn di. Ysbryd Sanctaidd, ein diddanydd a'n herweinydd, nerth a bywyd Duw ynom, molwn a chlodforwn di. Dduw Dad, Mab ac Ysbryd Glân, cymer ein cariad a'n hufudd-dod, ein ffydd a'n bywyd, yn aberth byw ac yn addoliad ysbrydol i ti. Rhown ddiolch i ti, Arglwydd, am dy roddion hael, am bopeth sy'n harddu a llonni'n dyddie, am iechyd a synhwyre, am waith a gorffwys, am serchiadau a chyfeillgarwch, am harddwch a hapusrwydd, am fywyd newydd yn Iesu Grist, am ei gariad ef yn ein cymodi â thi, ac yn ein dysgu i garu'n gilydd, am ei arweiniad ef ym mhob argyfwng a thrwy bob awr dywyll, am ei fuddugoliaeth dros bechod ac angau, a'r sicrwydd ei fod e gyda ni bob amser, hyd ddiwedd y byd. Arglwydd, derbyn ein diolch. Plygwn yn ostyngedig ger dy fron, Arglwydd, gan gydnabod ein beie. Cyffeswn ein bod ni'n aml wedi crwydro ar, oddi ar dy lwybre, ac wedi mynnu dilyn ein ffordd ein hunain. Cyffeswn ein bod ni wedi bod yn fyddar i lais dy ysbryd, ac wedi diystyru d'alwadau di arnon ni. Cyffeswn i ni wastraffu'n hamser a'n donie, a cholli llawer cyfle i gyffesu Crist. Cyffeswn i ni'n aml fethu dy garu di, na charu eraill yn dy enw. O Dad, bydd drugarog wrthym ni, a maddau i ni. A helpa ni fyw yn fwy teilwng ohono ti. Arglwydd, cyflwynwn ein hunain a'n gilydd i ti mewn cariad ac ufudd-dod. Ein meddyliau i ddeall dy ewyllys, ein llygaid i weld anghenion eraill, ein clustiau i wrando cri y trallodus, ein lleisiau i lefaru trosot, ein dwylo i weithio dros dy deyrnas. Ein bywyd i'w ddefnyddio yn dy waith, ein calonnau i dderbyn a mynegi dy gariad. Arglwydd, derbyn ein hymgysegriad. Rhoi ni yn ein bywyd Cristnogol ddyfnder a pharhad ein ffydd, ffyddlondeb a theyrngarwch yn ein gwasanaeth, Ymlyniad â gwres ein cariad, a phenderfyniad i ddilyn Iesu hyd y diwedd. Gadewch i ni weddio gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, Gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.